Хъобаны сбӕрӕг кодтой Мады Майрӕмы бӕрӕгбон. Георги Уӕлахизхӕссӕджы аргъуаны ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Аргъуыды рӕстӕг адӕм скуывтой Хуыцаумӕ, Мады Майрӕмыл бафӕдзӕхстой кӕстӕрты, Ирыстоны ӕппӕт цӕрджыты дӕр. Бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр ӕмӕ ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕйӕн. Господу помолимся. Господи, помилуй. Ӕнӕмӕнг иумӕйаг куывд, афтӕмӕй аргъуыды хъару тыхджындӕр кӕны, зӕгъынц чырыстон адӕм. Ацы ран, Хъобаны хӕхты астӕу цы аргъуан арӕзт ӕрцыд, уым стырӕй-чысылӕй скуывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ Мады Майрӕммӕ. Ирыстоны ӕппӕт цӕрджытӕн ракуырдтой ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Аргъуыд сарӕзта сауджын Дзускъаты Вадим. Да помянет Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр Мады Майрӕмы бӕрӕгбон саразыныл бацархайдтой, ныр 10 азы Хъобаны аргъуаны чи фӕллой кӕны, уыцы адӕм. Уыдонӕй иу у Саламаты Фатимӕ. Арӕзтады фыццаг дур ӕвӕрд куы рцыд, уӕдӕй нырмӕ ам ис. Адӕмы агурӕм, кӕцытӕ нын афтӕ чи ницӕмӕй баххуыс кӕны, чи нын кирпич ратты, чи нын цемент ратты. Ӕмӕ уыдон ардӕм сласын мӕ цыма сӕ мӕхи хӕдзармӕ ласын. Афтӕ мӕ фӕнды мӕ тагъддӕр сырӕза ацы аргъуанмӕ дзы адӕм фылдӕр дӕр куыд цӕуа ӕмӕ дзы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, чи дзы цӕуа, уыдон сӕхи хорз куыд ӕнкъарой. Абон ам канд республикӕйы цӕрджытӕ не сты. Хъобаны Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуанмӕ бӕрӕгбонмӕ ссыдысты мӕскуыйаг уазджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дин адӕмы иудзинады фӕрӕз у. Мӕнӕ дзы абон сывӕллӕттӕ бирӕ кӕй ис, уый у тынг хорз хабар. Тыххӕй ма йӕ бон сӕ цӕхӕмӕ сӕ къӕбӕр иумӕ куы бахӕрой ӕмӕ куы ахъуыды кӕной сывӕллӕттӕ дӕр, мӕхи куыд дарын, кӕдӕм цӕуын, хистӕртӕм хъусын, нӕ хъусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хабӕрттӕ нӕ кӕнын, вообще дӕр рох кӕнын сӕ нӕ хъӕуы ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзи куы рымбарӕм, уӕд нын уый тынг хорз хабар уыдзӕн. В любом случае, я собирался сегодня быть в храме, вот, но мне предложили съездить сюда на престольный праздник, и я об этом не жалею ни капельки. Замечательное место, красивый храм, окруженный вокруг горами. Ну, масса впечатлений, которые можно привезти в Москву и долго вспоминать и смаковать. Бӕрӕгбон саразынмӕ йе вӕрӕн бахаста базарадон-экономикон техникумы директор ирон ӕгъдӕутты скъолайы разамонӕг Ӕбиты Валерий дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм бон адӕмӕн балӕггад кӕнын стыр хъуыддаг у. Лӕг дзуары бынмӕ куы ӕрбацӕуа, аргъуыд бынатмӕ куы ӕрбацӕуы, уӕд ӕрбахӕссы йӕ хъуыдытӕ, йӕ куывдтытӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъацӕнтӕ. Ӕз дӕр сӕ ардӕм схӕссын ӕмӕ ардыгӕй цыфӕнды зын уавӕры удӕй куы рбацӕуын, уӕддӕр ацӕуын тынг хъӕзныгӕй. Ӕз ардӕм ме гъдауимӕ, ме ртӕ кӕрдзынимӕ цӕуын фӕндзӕймаг аз. Ӕмӕ фыццаг куы ссыдтӕн, уӕд тынг гыццыл уыдысты, фӕндзай адӕймагмӕ дӕр бӕрӕгбоны нӕ хӕццӕ кодтой. Абон ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр сты, ӕмӕ Хуыцау мӕнӕн дӕр куыд тых куыд радта утӕппӕт адӕмӕн лӕггад кӕнын, ӕмӕ уыцы адӕм дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ӕнӕ куывдӕй ӕмӕ ӕнӕ лӕггадӕй цард нӕй. Бӕрӕгбон архайдтой Колыты Аксойы номыл чырыстон скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр, хъазахъхъӕгты зарӕггӕнджыты къорд. Се сфӕлдыстадӕй бахъӕлдзӕг кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Фыццаг аргъуыд ацы ран арӕзт ӕрцыд 7 азы размӕ, уӕд ардӕм ӕрбацыд фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Фӕлӕ ныр абоны бӕрӕгбон ацы аргъуаны сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыдысты 300 адӕймагӕй фылдӕр. Кукаты Иринӕ, Тебиаты Аслан, информацион программӕ «Ирыстон».